Etang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, renewable energy ang pigiling kan gobyerno probinsyal kan Albay bilang solusyon sa problema sa kuryente. Importansya kan pag-ako niya kan responsibilidad bilang inkargado kan APSIMO ipinahayag ni Engineer Dante Baclao. Daraga PNP preparado na sa pagsiguro kan pasi orden asin seguridad sa pagsumitir ng Certificate of Candidacy kan mga aspirante sa masunod na semana. Sa lado nasyonal, dating Alkalde Alex Guo gustong ibalik kan Department of Justice sa kustudya kan PNP. Nagkaparang pugo executive binayada ni Alex Guo para na magtaram. Sa ibang nasyon, 17 katawo na arestong nagadan sa pagrapado kan Hurricane Helen sa Florida. Sa lado ng Karawat, NLEX Road Warriors na itabla sa 1-all ang serye ninda sa TNT Tropang Giga. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dakula ang pagtubod kan gobyerno probinsyal kan Albay na renewable energy ang solusyon sa problema sa kuryente sa probinsya. Sinabi ni Gobernador Grex Lagman na dakulang bagay ang ipigbubusol na pag-adaptar sa 100% renewable energy sa taon 2030. In kaso marealisar, matatawan ng kasimbagan ang problema kan Albay sa supply ng kuryente. Mientras tanto, sinabi man ni Provincial Planning and Development Coordinator Arnold Onrubia na katayuan kan aktibidad na mag-enganyar kan mga posibleng mga local as in foreign investor na mag-invest sa probinsya sa renewable energy. Sa nasabing aktibidad kasuhapon, nailing na ang kahandaan kan Albay na mangenot sa inisyatibong renewable energy para sa mas abot kaya malinig asin sustainableng enerhiya para sa mga Albayano. Ngunya na aldaw sa Renewable Energy and Investment Summit kung saan nagkataripon ang mga local asin international investor, opisyales kan gobyerno, energy provider, asin climate advocates para pag-urulayan ang pag-adaptar sa 100% renewable energy sa 2030. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Nahiling ni newly appointed APSEMO Officer in Charge, Engineer Dante Baclao, ang importansya kan sa iyang pag-ako kan responsibilidad bilang parameters na enkargado kan APSEMO. Sigun kay Baclao, ipagpapadagos niya ang mga inisyatibo asin mga proyektong ipigpasunod ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep mantang daiman siya nin babaguhon sa mga nainot na implementasyon kan mga programa pagabot sa disaster management. Tiwala man si Baclao, nakatuwang niya ang mga empleyado kan APSEMO asin kapable ang mga ni mantang ang sa iyang gigibon iyo ang pagmanihar asin pag supervise sa ibong kan dakulang hagyat sa iya pagabot man sa time management bilang iyo pa ang provincial engineer kan Albay. Sinabi niya kan taon 1996 nagkakaigwa na siya nin partnership sa disaster management kan APSEMO kung saan gigibo niya ang gabos sa iyang makakaya para sa pagsiguro sa kaligtasan kan mga Albayano lalo na sa panahon nin kalamidad. Nagbisita si International Organization for Migration Head of Program Iwan McDougall kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep personal na nagpasiring ang opisyal sa APSEMO building para makapagtaonin kortesiya kay Daep asin makipag-uron kasabay sa napag-urunan kan duwa ang iba-ibang response strategies kan Albay sa panahonin kalamidad arog kan pagtuga kan bulkan mayon, bagyo, linog asin iba pang emerhensya sa kapalibutan. Nagpahayag man ni suporta si McDougall sa disaster preparedness and response effort, potential future collaboration asin mga proyekto sa probinsya. Ang pagbisita kan opisyal may katuyuhan na mapakusog ang koneksyon kan Albay asin IOM para mas mapakusugman ang disaster preparedness para sa mas maray na serbisyo sa publiko. Preparado na ang daraga PNP para sa pagsiguro kan pasiorden asin seguridad sa gigibo na pagsumitir kan Certificate of Candidacy sa puon Oktubre 1 sagud 8 ngunya na taon para sa 2025 midterm election. Sigun kay daraga PNP Chief Lieutenant Colonel Edgar Asotea, nagkaigwanan sindan in coordination meeting na pigatan ni Ran ni Daraga Comelec Officer Andy Toledo asin mga representantes kan Bureau of Fire Protection, Philippine Army asin iba pang stakeholders na ginibo sa Daraga PNP Station sa Barangay Tagas, Daraga Albay. Nakasentro ang ururon sa security preparation panasabing aktibidad. Nagkapara sa esperso kang polisya, iyon deployment kan uniform personnel susug sa Section 61 kan Comelec Resolution 11045 na ang katayuan iyon siguruhon ang katrangkiluan asin seguridad kan gabos na aspirante pati na kan komunidad. Ipigdeklarar na drug-cleared status ang 12 barangay sa Kabicolan sa Ganibong Regional Oversight Committee on Barangay Clearing Meeting and Deliberation. Kasabay sa mga barangay na deklarado ng drug-cleared, iyon Barangay Bagasbas sa Daet Camarines Norte, Barangay Concepcion asin Barangay Palnab del Norte sa Varacat sa Catanduanes, Barangay Poblasyon sa Batuan, Barangay Poblasyon sa Kataingan, asin Barangay Pinamarbuhan sa Mubo Masbate, Barangay Ilawod, Inamnan Grande, Barangay Mananila, asin Barangay Travesía sa Ginubatan Albay, Barangay Tasta sa Ligao City, asin Barangay Lanigay sa Pulangi Albay. Sa datos kan Philippine National Police, hali sa 2,793 na drug-affected barangay sa Kabicolan, nagbaba na sa nini sa 382. Resulta man ini kan mas pinakusog na anti-drug operation kan Philippine National Police sa pangingenot ni Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, Philippine Drug Enforcement Agency, asin iba pang ahensya sa Lindong kan Barangay Drug Clearing Program.
Nakatala nagibuhon dyan na hapon ang Answering the Cry of the Poor One Cup Global Walk 2024 kan Couples for Christ sa Albay. Ini sarong tauna na fundraising event kung saan sarabay na maralakaw ang mga tao para makatipon ng fundo na magkakatabang sa mga eskolar sa high school, technical vocational, college asin mga seminarista. Ang tema ngunya na taon iyo ang Walk in the Light, inspirasyon halos sa surat ni San Juan, digdi sa Albay, magkakaiguan ng paglakaw, nagigibonin sabay-sabay sa tulong lugar, Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo, dyan na alas 4 nin hapon. Katakod kay ni piginganyar ang gabos na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Naging matariyumpo ang ginibong Capacity Building Seminar kan Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO para sa mga tourism stakeholders sa Albay Farmers Bounty Village, Negosyo Center sa Kamalig, Albay. Katawang kan PTCAO sa aktibidad ang Albay Provincial Agriculture Office bilang pakikisumaro kan probinsya sa selebrasyon kan World Tourism Day. Kasabay sa ipigtaong ensayo ang pili making and cacao making para sa mga tourism stakeholders kan Albay. Sa paagi kay ni nadagdagan ang kaaraman kan mga tourism stakeholders sa mga produktong pwedeng maprodusir gamit ang pili asin kakao. Pinanginutan kan Bureau of Treasury Regional Office ang sarong fun run asin interactive open house tour sa sendang opisina na ang katuyuan iyon maging financially smart asin makalikay sa pangluloko ang mga empleyado kanibaybang ahensya ng gobyerno. Sinabi ni BTR Region 5 Director Everett Villarasa na katabang ninda ang mga member agencies kan Bicol Regional Government Action o kaya Government Center Association sa pag-inisar ka nasabing aktibidad. Sa paagi kini, mas napakusog ang financial literacy sa tahaw kan naglalangkaw na kaso nin pangloloko sa Kabikolan. Presente man ang mga representante sali sa Commission on Election, Department of Trade and Industry as in Philippine Statistics Authority. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayan ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead
Ako, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Gusto kan Department of Justice na ibalik si dismissed Bamban Mayor Alice Guho sa kustudya kan Philippine National Police sa Camp Crame. Sigun kay Acting Prosecutor General Ricardo Anthony Padulyon, sinugo niya ang mga prosecutor na gadon sa Pasig RTC na ibalik si Guho
Nasa ngunyan, nakakulong sa Pasay City Jail Female Dormitory. Sinabi niyang dai niya pig memenos ang kakayan kan Bureau of Jail Management and Penology, pero mas kampante siyang makusog ang seguridad sa laog kan Camp Crame. Dapat man ikulong si Guo sa lugar kung saan mas madali ining makabalyo para sa pagdangog sa iba-ibang kasong kinakaatubang kini. Miyaras tanto ibinulgar ka nagkaparang mga executive kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang pigasabing pagsulo sa inda ni dating Alkalde Alex Guho para sana dai magtaram. Base sa testimonya kan sarong alias Alex na nagsiserving treasurer kan Zun Yuan Technology, enotsindang pigranihan kan kampo ni Guho kan 2023 asin tinangro sinda nin 20,000 pesos kada bulan. Katrukes kani iyon paggamit sa sindang pangaran bilang mga incorporator kan sorong Pugo Company. Kebana ni alias Alex ang pigasabing tinangro iyo an corporate secretary kan Zun Yuan. Nagtugot man an mga ini sagkod na sinakyada an Pugo kung saan ginamit ang siyang pangaran asin dagos nang ipinaapod kan National Bureau of Investigation, Kamara de Representantes asin Senado. Siriman, dinulok sinda kan sarong staff ni Guho na minidbid bilang si Jeremy Santos asin tinawan nintig 500,000 pesos. Big inganyar ninda o sinda kan kampo ni Guho na magsalidan address dahil magtaram o magsabi ng ano man ang pangon nindaan kaso. Ang duwang Pugo Executive, iyon endot na nagsuko ngunyan na simana sa National Bureau of Investigation. Minidbid ni Presidente Bongbong Marcos ang dakulang papel kan South Korea sa pag-uswag kan nasyon, partikular ang mga proyektong pinunduan sa nasyon. Sigun sa Presidente, igwang 21 darakulang proyekto na pigsusuportahan kan South Korea asin duwang iba pa ang nakalinyada na indikasyon na hararom ang relasyon asin pagtatabangan kan duwang nasyon. Sinabi kan Presidente na South Korea ang nagfundo sa Pangil Bay Project sa paagi kan Korean Exim Bank. Kaya natapos ang proyekto. Tanawan ni doon kan Presidente na naging parte man kan mga programa kan gobyerno ang Economic Development Cooperation Fund kan Korea na nagtaon ni realisasyon sa mas ligtas asin mas efficienteng pamumuhay kan mga Pilipino. Kibanan kan Presidente, si Korean Ambassador to the Philippines Lee Sang-hwa na kan inauguraran ang Pangil Bay Bridge sa Tangub, Misamis Occidental. Matriyumpo ang ginibong rotation and resupply mission kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas katuwang ang Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sigun kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Ceres Trinidad na nakarani ang MV Lapu-Lapu sa BRP Sierra Madre asin nayatod ang supply para sa mga soldados. Magigirumduman na sa pinakauring monitoring kan Philippine Navy haros palibutan kan mga barko kan China an Ayungin Shoal. Apesar kini nanindugan Forces Armadas na imamantinir ang siyang presensya sa Ayungin Shoal. Nagpaaram na bilang tagapagtaram kan Philippine Coast Guard si Rear Admiral Armand Balilo matapos ang sobra duwang dekadang panenerbiyan kay ni. Kasuudma, ipinasa na niya ang sa iyang mga trabaho as responsibilidad bilang tagapagtaram kay Commodore Algier Ricafrente sa National Headquarters kan Philippine Coast Guard. Inin ang ultimong media engagement ni Balilo bago ni opisyal na magretiro sa Lunes. Iwawalat ni Balilo ang sa iyang tulong dekadang karir bilang miyembro kan Coast Guard. Mainit man na sinabat kan PCG ang sendang magiging bagong tagapagtaram.
Pigidali na kan Philippine Embassy sa Lebanon ang pagproseso sa dokumento kan mga Pilipino duman. Inibilang parte kan sa indang preparasyon para sa posibleng pagdeklarar nin Level 4 o mandatory repatriation. Nagbugtak na ni One Stop Shop ang imbahada para sa pagsiservisyo sa overseas Filipino workers. Nagkapara sa OFW sa Lebanon ang bako dokumentado asin sa ini sa pwedeng maging ulang para sa mas makaskas na pag-ebakwar. Nag-abiso man ang Philippine Embassy na posibleng mabago ang lugar kan one-stop shop depende sa sitwasyon dahil mas nagkusog pa ang military operation kan Israel sa Lebanon. Bareta hali sa ibang nasyon. 17 katao na anagadan dalan sa pagtama kan Hurricane Helen sa Florida. Sinabing madudugangan pa ang bilang kan mga biktima dahil dakul pa ang dain nakakalawas sa sendang harong asin mga edifisyo kaya padagos ang rescue operation. Sigun kay Georgia Governor Byron Kemp na may 11 katao naman anagadan sa iyang estado. Dakol na mga residentes man sa Florida ang nawaran ng supply ng kuryente. Ang Hurricane Helen nagkusog pa sa Category 4 kan ini mag-landfall sa Florida. Sa lado nin Karawat, naitabla kan NLEX Road Warriors sa kartang 1-1 o 1-all ang best of 5 quarterfinals series ninda kan Talk and Text Tropang Giga sa score na 93-90 sa nagpapadagos na PBA Governors Cup. Nangyayon sa panggagana kan NLEX ang import na si Diquan Jones na nagresto ng 38 puntos, 12 rebound, mantang iwanin 16 puntos asin 5 assist si Robert Bulik sa kawat na ginibo sa Santa Rosa City, Laguna. Naging dukot ang labanan kan duwang team dahil sa pagtapos kan first half 40 all ang score sa nasabing laban. Nasayang man ang naikamadang 22 puntos asin 22 na rebounds ni Ron Day Hollis Jefferson kanini ma-fouled out asin sinatatadang 3 segundos kan kawat. Meres na tinambakan man kan Magnolia Chicken Templados ang Rain or Shine Elasto Painters sa score na 121-69 sa saindaman ay kaduwang kawat sa quarterfinals. Kan PBA 49 season, kan Governor's Cup, dalandig din ay tablaman kan Timplados ang serye sa 1-all na ginibo man giraray sa Santa Rosa Multipurpose Complex sa Laguna. Nagbida sa panggagana kan Magnolia ang saindang import na si Jabari Bird na may 22 puntos, 13 rebound asin 18 puntos man asin 10 rebound si Calvin Abueva. Uminabot sa 32 puntos ang lamang kan Magnolia sa second quarter kung saan puon sa pagsikad kan kawat de lamang nakalamang ang Elasto Painters. Inaman ang primerong kawat ni Bird matapos na silidaan niya si Rayvon Rice dalan sa injury. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Diyos marhay na pagkagapos sa mga taga DCGB asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Julian ay na-maintainido niyang sa iyang kusok habang ito po ay nagbuhuway pahirap pa tungo sa bahagi ng kadagatan kang sa tuyang nasyon. Asin kasabag kung alas 4 kang madaling araw, ang tropical depression na sa Julian ay piga-calculum na sa distansyang 400 km isa pa pari Cagayan o nasa distansyang 630 km northeast sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 18.6 degrees north, 125.4 degrees east. Tagliang kusog na doros na abot sa 55 km per hour kasi pagbugsukan doros na abot sa 70 km per hour. Naghihiro pa si ring sa sulupan sa regas na 10 km per hour. Ang tropika, nung niya nakataas man ng bandera sa may bahagi kang Cagayan, kay ng Babuyan Island at sa eastern portion of Apayao,
Ito pong bagyong si Julian ay pigalauman po na medyo maluway po. Ulingon niya na pagka-aldaw habang nagpapasiring po sa may surkang sa tuyong nasyon. As in, pigalauman man na hindi po ay pwede pong niya na pagkaldaw ay medyo mabagal pa at nagre-recurve at ito po hanggang sa agang saldaw ng Domingo. As in, ito po ay pigalauman na pwede magkusog ito tropical storm category. Mantang sa Kabikulan, makaka-experience siya ni Bagyo mo panganuron sagkot sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkilat, pagdaguldol. Ang Parosay Maluya sagkot sa moderato na hali sa sulnupan sagkot sursulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkot sa moderato ang pagukol. Temperatura pigilauman po 25 sagkot 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:34 ng pagkaga. Kasi masulnop at yan na alas 5:37 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela, reporting line, Aliniti sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Yan mga tugang ang detalyes kan mga barata ngunyan na Sabado. Sa pag-arakan mga pagriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical sin Pag-asa. Ako po nagatod kan barata. Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay. Happy weekend. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas ng kaini. Angat ang lahat, ako ba?